Zomi mipi kuamah peuh i omnate kei dam kim takhia. Tuni in ah Zoland Voice TV panin ah US a om, US galkap, US Army khat ahi Sia William Dal tawh thu kikupna pawlkhat hong nei nuam ung. Tuni kong kikup ding uh pen public awareness program tawh kisai ahih manin ah tua pen ama tungtawn panin ah amah US galkap ahihna khat tawh, ama i experience te hong hawmsawn dingin ah ka cial ahih manin ah, a patna panin ah a tawp dong hong ngaihsak un cih tua masa in hong gen nuam ing. Tuni in ah Sia Dal in ah hun nong piak manin lungdam in ah, ken bel Sia mah hong ci ning in, Sia kong cih pen nang zong nong theihsa hi in ah, zahtakna tawh Sia kong cih hi in ah, nang bel Sia khawng kicih kul khol kei nong cih nidang a Germany pek panin ah nong gensa hi mah leh tuni in ah Zoland Voice TV panin ah hih a diakdiak in ah i Kawlgam bup a dingin ah tu laitakin ah kal le sa mate thau muk thau tang nuai ah i om laitakin ah public awareness mate, mipite le hih mipi galkapte kikal ah kizopzia le khat le khat kitelsiamna i zong mate tua tawh kisai in ah, Sia Dal in ah nang i a tuih cung ci diam experience te nong hawmsawn nadingin ah tuni in ah hong cial nuam ing in, tuni pen a kisam i sak zawkzawk maw, tua kigenna i sak ni in ah hun nong piak lungdam mahmah ei. Hi luai, kei zong lungdam mahmah ing ei. Tu in ah i phawk tampi tak om in ah kiholimna khat le mipi noptuam nading, mipite a ding nuntakna le a hih theih zah nuntakna le a nei a lam, a pilna, a siamna, a hatna khempeuh hong kipia ngam le lei a ding, mipi a ding hong kipia, mipi galkap khempeuh zong tungah lungdam hi cih tawh thulu in maw, a masa penin lungdam thu hong ko nuam ing. Thupi mahmah ei, hih dan a hun nong piak thei zong maw, kei zong lungdam ei le. Lungdam mahmah na ka ut mahmah khat hi ei. Ai ve, en kei zong no nang bang gal sungah lut ngei khat na hihna tawh na a tuih cung tampi tak nei ding na hih manin ah tua kong lunggulh, kong dot nop sawt le hih tawh kisai tu laitak bang a kisap mahmah hun laitak ahih ciangin ah tua mipite a dingin zong phattuamna tampi tak om ding hi cih lamin ngiat a, huhna kong ngette ta suakin nang zong deihsakna tawh nong san man lungdam in ah. In Sia, a masa penin ah mipite in nang kua cih hong tel nadingin ah, nang bel ko naupang thugen in gen mai leng US galkap cih na puan mahmah zong a kizakta pah vinven mawk hi in ah, tua ciangin ah nang i background, nang i gen nop tan mate, tua tawmkhat a masa in ah i thudangte i pai man nong gensak masa dia. Hi in ah, ei bel nunga Germany a ka om sung kum 2 sungah zong a kithei khin hi in ah, ei a ding bel mixed ding kul pha nawn kenteh, ahi hang a mipi a ding hong thei nai lo zong om ding, ka min hong za, hong thei nai lo zong, hong mu nai lo zong om ding hi in ah, tuni pen a US galkap khat ka hihna tawh thu ngen ding hi lo in ah, mipi sung pan mipi khat ka hihna tawh, mipi a ding ka veina le ka deihsakna tawh ci-in khensatna, kei khensatna tawh hong ngen ding hi in ah, kei pen William Dal ci-in min hong thei tamzaw maw, William Dal hi in ah, kei zong Kawlgam pan suak a, Kawlgam pan khangkhia a, Malaysia le US ah maw, a tualtak khat hi in ah, tua ka tualtakna sungah William Dal ci-in mipi in hong thei zaw a ciang a, tun US ka om, ka tun ciang a zong US galkap sungah ka om hang a zong min a tamzaw bel William Dal ci-in hong thei a ciang a, tua William Dal hi in ah, zi khat nei in ah, ta thum tawh US ah om ing ei. Ai ve, lungdam huai. In tua le a dangte i pai man ah, tu laitak US galkap ci leng, no i thana tawh kisai le nang i position tawh kisai nong gensak thei lai dia. Ngen ding tua kei hang a, kei siam hang, kei pil hang, ka cih thei hang hi lo in ah, Pasian in ka omna, Pasian muan, ka nuntakna sungah Pasian i hong phalna tawh tu ciang dong maw, US Army sungah na semin tun kum 10 val, 11 bang a sem khin hi in ah, ka nasepnate a bel kei ka lut cil a zong active duty maw, active duty a lut in ah US Army Airborne Ranger Special Force cih sungah Pasian i lam hong honsakna le Pasian ompihna tawh a sem toto hi in ah Afghanistan zong 2012 a gal a sim giat a a paite maw, Kandahar South ci in ah Taliban te i a khuapi a luhte a simte tua sungah zong na kihel thei ing. In a nung deuh a bel military advisor ci in ah Africa, West Africa, Ghana maw, military advisor, logistic advisor panmun tawh va pai in ah Pasian in zong maipha hong pia in ah, ngam tuamtuam a pai in ah tintan a hilh a pia US te tawh maw, US te tawh a kituiton ama pangkhawm ngamte a galkapte uh tintan pia, training pia, Pasian in hong zang in ah, kei a aituangin Pasian i hong ompihna le Pasian thupha sang a kisa mahmah hi ngei. Lungdam mahmah ei, angtang mahmah ngei. In na Facebook a te bang ken na en zai le na tha ngah mahmah in ah. In tun nang i US galkap tawh na hihna tawh kisai bel tua ciang hong dong ning in ah lungdam mahmah, kicing mahmah in. In tu laitak a i Kawlgam, i Myanmar gam i chin i bel gen zong a kul lo mi bup in, Kawlgam mi bek hi lo, leitung bup in hong theihpih suak ai teh. In a diakdiak in ah tu laitak pen Myo teng, Sakhan teng, tua chin i om ahih ciangin ah bom hanga, mate bom kikhiat hanga i mipihte zong a si zong om cih dan hi in. Hih tawh kisai tuni nang i experience nong hopsawn ding ka ut ah, a masa pen in ah mipi galkap, mate PDF ahi zongin a tuamtuam, a min, amau i kipawlna min tuamtuamte gen khin zo lo ding teh, PDF ci phot mai ni in, ahih kei leh mipi galkapte maw. In mipi galkapte, mipi lam panin ah mipi galkapte pen koici panpih theih ding cih tawh kisai in ah, thatang tawh ahi zong mate, tua ciangin ah sum le pai tawh ahi zongin a tuamtuam mate, nang i gen nop tua nong gensak thei diam? A thupi lua hi maw, tua pen bang hanga thupi hiam cih leh, dena na kammal zak mipi galkap i cih, mipi galkap i cih cianga ukna buluk misokte a langpanga ngam le mi itna tak tawh a dokhia gam teng khempeuh pen mipi galkap hi mawk a ve. Ina mipi galkap i cih cianga dena i cih dana a min a ngen ding ci leng tam peuhmah om ina, Kawlgam sungah tun mipi galkap i neih PDF cia, People Defense Force cia i neih pen tam peuhmah om ina, a thukhatna i theih ding bang hiam cih leh i panpih ding, mipi in i panpih ding kuate hiam? Mipi in i dokhiat kuate hiam? Tua i theih, i telcian mahmah ding thupi a ve. Ukna buluh a mipi hong that, mipi pen ui le ak tha hong that, tuate pen bel mipi galkap kici thei nawn lo ahi cianga, tua mipite hong that a ukna bulukte i simkhiat, a simkhiatte, tuate khempeuh pen i om omna, i gam le lei tuamtuamah, gentehna i Zogam bek hi lo, Kachin gam hitaleh, Karen gam hitaleh, Sagaing lam hitaleh, mipi ukna democracy ngah nadinga a do mipi galkap khempeuh pen kei muhna tua teng bel khat in mu. Tua ciangah mipite i ngaihsut nadingah bang hiam cih leh, tua ukna buluh misok galkap cihna, galkap lo a tualkapte a langpang khempeuh pen tu tadi a ci leng ei a dinga i mipi galkapte a ve. Tua ciangah tua mipi galkap i neite a ciang a cianga a khua a khua a tampi kinei hi mah taleh, amau mipi a ding a dingkhia ahi ciangah tua a dingkhia khempeuh pen mipi galkap cia i muh theih ding le huhna hi taleh a kisapte i piakkhiat theih ding tua pen thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Tedim Chin Pyine, Tedim kual, Tonzang kual, ei lam deuh ci ni, Zo kampau deuhte i kuam sungah ci leng maw, mipi galkap i cih ciangah amau bek a dinna tawh amau bek in nuntakna le amau i a hih theih za, a siam pen, a pil pen, a hat pen hi lo ahi hanga, a nuntakna kham ngama i ngam i lei i mipihte a ding pangkhia ahi cianga tua pen i theih ding le Mangpau a ci leng maw, a tawm pena appreciation maw, bangci dia lungdam koh theihna, theihpihna i neih ding, zahtakna i piak ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh amau i nasep tu-a na a sep pen amau aituam a ding a sem hi het lo a, i ngam le i lei suaktak nading mipi nuntakna hong hungkhia dinga a kipiakhia hi mawk a cianga tua nambat khat i theih ding kisam. I dote kua do ding, i pawlpihte kua teng pawlpih ding cih pen i theih ding tua a thupi mahmah khat hi mawk ina. A tuate bangci dana support pe ding, bangci dan huhna pe ding a thupi mahmah khat hi. Tua i piak theih loh cianga amau i tanpu nambat khat ah, a tanpu amau i a kipiakkhiatna maw, amau i a tanpu i theih ding kisam sa hi. Kei bah, kei kutai zong galkap khat ka hih cianga, galkap khat letnet kai thau khat i tawi cianga, ahih kei leh training khat i sik cianga pen hih dana thau ki-ap ziau na, hei, tua tawh na pai o, na kap zo, na kap ziau o cih dana, tua tawh tavuan a kila, tua tawh a kinungta hi het lo a ve. Thau i tawi dan ding bangci dana kisin ding, training hi ta leh maw, a tuamtuam hamsatna tam peuhmah tua pen a kisin giatgiat na, tua i sinna pen ei a ding, aituam a ding i kihun ding, nuntak kihun nading hi het lo ina, mipi a ding, ka gam ka lei ka mipihte a ding ci a, Mangpau a ci leng dedication, commitment maw, tua nih a nei khit teh, i nei khit teh a kisem zo hi pan a ve. Tua cianga tua dan a kipiakhiate mipi galkapte bangci dana huh ding, tua thupi mahmah ve. I huh theih nading pen a namtuam tampi tak om a ve. Gentehna, mipi galkapte amau yeikha ci-a an nek tui dawn zong, sum le pai zong pen tu taria bang ci leng amau zong fund nei lo, budget nei lo. Ina a neih loh hanga, amau i a ut pen zong ahih loh hanga, nuntakna khama mipi a ding ci a kipiakkhiatna pen a tanbu pen nasia mahmah hi mawk ta ve. Tua na amau gentehna i khua bang hong pai ciang, ahih kei leh yatkuat bang hong pai ciang, amau nek le dawn ding, tuidam hai khat i piakna hi ta leh, an pel thuk khat i piakna hi ta leh, amaute i, no, zatawp maw, sipaw lei khat ciang tawh i piakna zong pen ei a ding bangmah hi lo ding ahi hanga, amau a ding pen mipi in kei ka dinkhiatna, kei ka nasepna pen hih dana hong telsiam ei ci-a a lungdam mahmah ding hi mawk a ve. Ina ei a ding a nasia lo bang ahi hanga, amaute a ding pen tha le ngal a kidip thuah nading hi mawk ahi cianga, a tua pen pan zong i kipat ding thu khat hi sang hi. Ina tawlanyi khat i bawl cianga tun gentehna Kawlngam i tamai bang en le hang, Bucha Aung San i cih amau Yebaw Tung Cik te hong ciah kik, Japan pan hong ciah kik cianga bang pen amau i tawlanyi pen amau mipi a ding a semkhia hi na. Mipi in bangzah ta hi, tua hun lai-a pen Mikangte i ukna nuai pan le Japan te i ukna nuai pan a amau suaktakna a la kik a ve. Tua cianga mipi support pen hih tengah highlight kong ka ngen nopna bang hiam cih leh, mipi in Bucha Aung San le Yebaw Tung Cik maw, tua mipi galkap thak ahihte pen amau bangzah ta support ngam hiam cih leh, Kawlte a ding bang pen a nasia mahmah khat ka sak leh, a thuman khat, a tuiciung khat maw, bang hiam cih leh, inn khat ah amau galtai kawma inn khat ah lut ci mawk a ve. A lut cianga a tanu i a chiandaung sungah a pa in a tanu pen nungak melhoih momlai no khat hi na. A tua Japan te i a zonna, a zon cianga hih sungah mi hong lut hi lo hiam a cih leh, hih tengah mi kuamah hong lut kei ci na. A tanu i a chiandaung nuai ah tua mipi galkap pen kibusak hi ci a ve. Tua pen Kawlte a ding pen a nasia mahmah hi mawk a ve. A tanu nungak lai khat pen, hih pen midang hi kei na maw, ka tanu i pasal hi ci a, khalna le hangsanna tak tawh mipi galkapte selgama tua dan ahihna, tua ni-a tua dan ahihna pen en le hang, mipi galkapte a kisupport pen, tun tawlanyi aungmin i cih pen bang hanga aungmin hiam cih leh, mi khempeuh mipi ading a semkhia, i gam le i lei ading a semkhiate ahi cianga, mipi in zong i hih theih zahzah tawh hangsan taka i pau on zawh nading i support i piak ding pen tua thupi a ve. Dena ka cih dana a support piak dan pen nam tam mahmah om in a, gam le tuipi gala omten zong sum le pai tawh zong kihuh, sum le pai tawh a huh thei zong om ding, thu le la tawh zong a hoih zaw dinga a huh thei om ding. Tua cianga mipi mahmah, khamtung gama a omte hi ta leh Kawlgam sunga omte mahmah in zong bangci dana huhna pia ding, i sit tak lo a piak nading, i piak thei, i huh thei tam mahmah ve. Ken tengah neu pen a ngen le hang, oh, khua sungah misokte mi bangzah hong pai hi ei, koi lamah va pai khia uh ei, a mawtaw bangzah tawh hong pai hi ei, i cih pen zong pen mipi support piakna le i kihuhna khat hi in a, tuate zong pen thupi lo bang ding ahi hanga a thupi mahmah. Nek le dawn tawh sim lo a, thu le la tawh i kipanpihna, i kihuh theihna zong hi mawk a ve. Tua ciang a nihna en le hang, gal khat a pian cianga amau i a tamai a pianna en kik le hang, tun Vietnam gal lai bang en le hang, mipi khempeuh in amah lungsim kituak taka amau a panpih khawm cianga galhang mahmah, tua hun lai bang ci leng hih US galkapte in maw, a pai hanga, a do hanga do zo lo mawk a ve. Bang hanga do zo lo liang dinga amau mipite in maw, nan citaka nang zo hiam ci leh, mipi a neu pen pan kipan, a ham pen dongin amau a kisap bangbanga a nuntakna bek hi lo a, a hih theih zahzah thu le la tawh hi ta leh, nek le dawn tawh hi ta leh, a huh theih zah a pau on cianga amau i resistance ci mai leng maw, amau i a galdona pen galhang mahmah, galhat mahmah American galkapten zong na thu pauh khol zo lo maw ka ve, tua hun lai maw. Ka cihnopna, mipite i panpih ding maw, mipi galkap i cih cianga ei khamtung a diakdiaka i khamtung bang en le hang, myaukpaing taungpaing cih dan kikhen lai in a, tua lungsim i neihna bang om hiam ci leh, aw ko gentehna, PDF Zoland te bek support hi ngei, PDA te bek support hi ngei, CDMC in bek support hi ngei, aw CNA, CNF te bek support hi ngei cih dan, Matupi lamte bek support hi ngei cih dan neih ding pen a hoih lo hi lo na, hoih napi in i muh ding le mipite in lungsim i puak ding i neih dingah bang hiam ci leh, a vekpi Kawlgam bup suahtakna i ngah zawh nadinga hong panpih le hong dopih mipi galkap teng khempeuh pen i huh thei zah le i panpih thei zah, nek le dawn tawh hi leh, thu le la tawh hi ta leh i panpih theih ding pen tua a kisam mahmah khat hi in a, tun myokteng taihpuai bang i neih cianga a kisam mahmah thu pen, tua pen a thupi mahmah khat hi mawk a ve. Bang hang hiam ci leh, myokteng taihpuai i cih cianga khua sungah hi ta leh, gampuah hi ta leh a omte pen mipite mah hi mawk a ve. Tua mipite mah hong a omna amau hong lut ding ciang, hong lut kik ding ciang, mipite mah i panpih kei, i panpih kei a leh amau guak, mipi galkapte in amau guak a pai theihna, a do theihna, a theih theihna om lo a ve. Tua hi in a, tua pen thupi mahmah in a, mipite panpih nading, bangci dana panpih ding cih pen bel gen ding hi leng hang, a teisei i ngen ding tam mahmah in a. A thupi pen in a, thu le la tawh hi ta leh, nek le dawn tawh hi ta leh, i hih theihna khat peuhpeuh tawh maw, i panpih ding pen tua thupi mahmah hi ci in a ngen nuam hi ngei. Thupi peuhmah hi. In tua lian tawh kisai bang pen tu laitak a ei Zogam a Chin i ya in ci leng, a galkap sungah ei mi zong la om, ei pau a tel zong na om khinkhian maw. Ci dan khawng om ahih cianga tuate pawl khawngah mipite le hih mipi galkap, mipi taktak galkapte ci mai ni na. Tuate i communication tawh kisai mate, tua pen mipite in a lau pen tun bel nidang in zan kiman lo nawn khol kei in a, a man dingte zong tawm mahmah ta ahih cianga. In ei Zomi sungah namdangte tawh i kibat het lohna pen galkapte tawh a kipawl, galkap sung mahmah ah zong ei pau a thei Zomi mahmah zong om cih pen za kai ve. In tua cianga tuate kikawmkal ah mipi le mipi galkap kikal ah kizopzia pen bang dan hi leh hoih na sa pen? Tua bel amau bangci dia, Mahabyuha Myauk plan pen amau misok galkapte lam pan amau zong na nei a ve. Bang hanga tua dana ei kam a thei maw, ci mai le hang mipi ei ci mai le hang Zomi mah, Zogam ah misok galkapte in hong sim cianga bang hanga Zomite, Zopau theite hong zang hiam ci leh tua pen Byuha Myauk a sisin khat ah amau a tungsiah pan misok galkapte a zak a ve. Ci mai le hang ei le ei maw, ei le ei gal a kisim cianga pau thei ding, zia thei ding, a mual a luam a thei ding cina a tua teng mah hong teel ina misokten maw, ei mipi galkapte tawh i kisim cianga amau hong zawh theih nadinga Byuha Myauk a sisin sungah amau a nei a ve. Tua in cianga hi tengah ka gen nop khat pen bang hiam ci leh Zogam pana a khangkhia khat hi ding ina misok galkapte sungah om ina na simna pen nidanga ka neu lai khonga galkap a cih cianga ken zong Kawlgam galkap, galkap ci leh letmuh mahmah ina ka neu lai-a ka ngaihsut pen galkap a cih cianga gal taktak ngampua pan hong pai galte a sim a dokhia ina a tuam vilvela ngamdang pana hong lutkhia galte a kap hi dinga up kai cianga nak letmuh mahmah ina zahtak pe mahmah ka ve. Ahi hanga tun misok galkapte pen tua dan hi lo ina a kap uh gal a ci a tapung a cihte pen kua teng hiam ci leh na inn gei a na neu lai-a na khankhiatpihte, na milam, na minampihte, na annekna, na lokuanna, na innpam, na ompih mite, mi teng mah na tungsiah misok kumpiten maw, misok galkap ulianten tua teng pen na u na nau, na mipih, na khuapih, na tuipih teng pen tapung ci a min hong tat ina a tua pen no a simsim hi mawk a cianga misok galkap sunga galkap a omte no galkap hi lo na tual that ina na u na naute, na neuna na omnate ah na sanggam na mipihte a that dinga puankhia na hi uh a leh no za a bangci dia a zumhuai tamaing tuan maw, mai zumhuai, tua za zumhuai om nawn lo maw ka ve. Bang hiam ci leh tun ko bang US galkap ka hi cianga US galkap ah gal ka kisim cianga US ngam mi le ngam a ding a kakuai constitution a kakuai dinga a dingkhia hina a tua dan nge a hi a cianphette ngampua pana hong paite hi ta leh ngampua gal omte a kisim hina ngam mi le i minampihte khat zong a kisim het lo a ve. A tua dinga a sim hi lo i cianga i nuntakna sungah ka ngam le ka minamte ka hun ding, ka uap ding kei tavuan hi cina a tua pen a ngampua i ngam i mi a ding andiye hong pe dingte a kisim ahi cianga gong kinei ina mipin zong hong zahtak ina mipin zong hong pakta mahmah ve. Tun misok galkap sunga omte pen na u na naute that ding, na khuan, na omna, na khankhiatna, na pipih na sapihte i inn na lo hal ding ina that ding ina tua dana hong kisawl ahi leh tua pen na hih ngam nading thu om lo na, na hih loh ding pen tua a thupi pen ina tua mun pana na pusuak khia ding, na tai khia ding na mipite tawh na kipawl thei ding pen tua thupi mahmah khat cin hong hanthawn nuam ing ei. Hi interview zong a za misok galkap sungah tu tadika na om lai a le zong na sin uh maw, kilaih khian la mipite tawh na kipawl ding pen tua hong deisak hi ngei. Bang hang hiam ci leh no i na kakui na sawngsiak pen mipite ngam le lei a ding hi nawn lo maw ka ve. Kua a ding hiam ci leh galkap bu mangpi khat na neih uh tuate i a cu si phuai bek tua ui hai dana hong kizang ina na muh peuhpeuh na u na nau na khuapih na tuipih na khankhiatna mei tawh hal ding na that ding na tua dana hong kizang ahi cianga tua dinmun pen mi lungsim man a nei khat dinga neih huai ngam het lo hi maw ka ve. Thantlang bang ci leng a khuazanga kihal tum tuate i panpih misok lam panga i tatkhiat ding thu le la om het lo a ve. Tua cianga a hun om laia i kisik ding le a hun om laia mipi tawh kipawl ding na mipi tawh nuntakna na kipiak uh, nuntakna na cih pen mipi a ding hi lo in ah, hong ki-uk misok a bu a mang na tungsiahte i nuntakna le amau i a cusi pua bek a hung ding na hihna na kitelcian mahmah ding tua thupi sa in ah, mipi galkapte tawh na kipawl kik ding tua hong deihsak mahmah ngei. Tua pen thupi mahmah sang. Ei sungah zong om i cih theihna pen ei pau a tel mate. Ei mite zong pawlkhat a nung gentehna nunga bang, a tai sim maw, galkap sung pana ei mite khat bang hih sanggam Tongpai lamte, hih mipi galkapte in ah na man in ah, tua pen vuak le sat ci bang hi lo in ah, amah a mi, ei mi man ahi mawk hi lo maw cin. Tua pen amah hoihtak na kem in tua pen ei lamah hong puak kik e. Hong puak kik in ah tua pen gamdang a paisuak ta maw. In Malaysia khawng tung khin ngel in cin tua dan. In tuate pawlkhat, ei mi sung, ei Zomite sung a haksat mahmah khat pen nang zong na za kha tam thei khang in ah, man nangawn a kizaih ngam lo e, mipi lam pan maw. Man kizaih le zong pen tua online ah paucia le pen tua a man zaihna a munte na tua a man zaihte pen kilei zon thei ei cia maw. In tua dan khawng a mai cianga mipite i lauhna zong thu khat a bel. A diakdiak a i kamsiatna ci ding hiam, Zomi sungah gal kihau mahmah ei cia maw. In mipite lam pan huh nuam mahmah napi in a huh ngam lohna uh gal namtam kihau lua ei maw. In tua i cianga tua zong mipi i haksat mahmahna khat pen a lang lam pan ngaihsutsak kik leng kei bang telsiam mahmah bilbel ai hang. I hih nop taktak le a hih nading a lampi zong bel tampi tak om veve in cin maw. Tua dena nong gensaksate zong thupi sa peuhmah ing in, CDM a lut nai lote maw, a lut nading. In amau bel a paulapna pen a bang hiam cih leh a zi, amau pu ta CDM lut le a zi a tate uh a kibawlsiatsak ding lau cih khawng maw. A nuntak nading uh dang om lo i cianga taikhia ngam lo ci a kipan maw, tua dan om in ah. In nunga PDF Zoland Commander pa in bang a thugenna bang ci hiam cih leh, tua no i khasum lel na ip lau, ko ka nuntakna pia ngam hi ung a cih ngeu banga maw. A thupi lua e, tua a man lua e. In ah, dena na ci a ka nuntakna a pia ngam hi ung a cih pen en kik dih hi leng. Tun kei bang US ngalkap ah ka lut zaw a, kumpi in maw, a ngam a ding a semte pen benefit hi ta leh maw. Tua cianga thukhun tawh kizui a tampi tak om e maw. In a benefit te en le hang zong hoih peuhmah, a hoih pen cih ding a ve maw. A hianga tuan mipi galkapte bang hanga panpih ding hiam cih tua tawh bangci tia related a maw, a kipeh a gen ding ci leh. Tun ko bang pen benefit tampi tak nei maw, a tua mahmah zong lunggulhna, a tua mahmah zong ko a ding motivation khat a ve maw. A hiang a tua bek hi lo in ah, ngam le lei a ding semkhia ding cih i sepkhiatna pen, hih pen ka sep theih, a tangpi a sep zawh lo, a sep theih lo khat a sem zo hi hang ei ci a tua mahmah in zong sepnopna lungsim. Tua ciang i sepkhiat cianga zong i sepna ah gong hong neisak e maw. Tua pen bang hang hiam cih leh i kumpi in, hih ka US kumpi in a thukhunte hoih a, thukhun tawh kizui a, a hoih gamtat khiatna mipi le gam a ding neikhia ahih cianga, a tua in lawpna le bang hanga ngam le lei a ding kipiakhia ding cih motivation maw, lungphutna hong neisak, sepngamna, kimuanna hong neisak a ve. Tun lam khat pan en le hang, tun mipi galkap i cih tangtangte pen ka om omna ka ngaihsut sial a kei bang respect a pia mahmah ka ve. Bang hang, amau a pen tintan cih zong pen amau i a om omna del in ah, bangci dia a ngah zahzah amau i a sin hi mawk a ve. A tua tintan kah ding in ah thasum nisum pia a kisam zong hi lo, thasum zong ne hi lo, a nuntakna kham a nek le dawn le hun le a khangmawi lai-a a hoih pen hun pen amau kipia ngam giat a, kipia giat a, mipi ngam le lei a ding a semkhia hi mawk a ve. Tun lam khat pan en leng misok galkapte en le hang, amau i a kipiatkhiatna pen mipi a ding zong hi lo, ngam le lei a ding zong hi lo a ve. Tua ciang ei mi bang om lai in ah, a sih ding, a mon ding a kuankhia in ah, a tungsia pan a a misok, tungsia pan a a misok, a bulte, a mangte thu nunsan zo lo a, ka zi ka ta le ka innkuanpihte hong kimatsak ding lau a ci-a i mipihte i gam le lei a paikhia mon ding that ding a a paikhiat ngam pen ngaihsut huai mahmah mawk a ve. Tua ciang a tu ta dih a tua dinmun a a omte hi i thungennate a zate a za a tua dan a a om laite zong a kikhelh ding pen lainatna takpi tawh ken deisak mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i mipihte that nading bang mahmah gong om lo a ve. I launa i cih pen hong kimat ding ciangciang launa tawh nasep hi teng pan galkap, misok galkap sungah om lehang a dang sep ding om lo cih ciang i launa bek tawh i sanggam, i u, i nau, i mipihte that ding, mon ding a a tongkhan i hih a lai bel tua pen i lung kihei ding, i kisik kik ding, a minman i ngah ding pen tua thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh mipi galkap tuna PDF Zoland hi ta leh maw, a tuamtuam a mipi galkapte pen a nuntakna uh pen bangmah a mah khanciat om zong hi lo. A om a le zong tua pen amau i a lunggulh pen tua hi lo na, a lunggulh pen hi dan a misok galkap le maw, uithak akthak a i tenna i gam le lei sungah hong kithatna pan a man lo ki-ukna hi teng khempeuh bei ding cih lunggulhna le lungphutna tua lian tawh ahi a ciang a maw, zahtak huai mahmah in ah CDM ah lut nai lote zong a hun nauh ciah nai lo a ve. A kithat hi lo maw, CDM a lut ciang a zong a kiman khate den a cih dan a kithat lo a ve. In ah amau a ding a hoih pen ding a vaihawmsak a, a hoih pen ding a a mailam ding zong panpih lai ahi ciang a, hih zah a a hoih zaw a khuan i hi luatmiau muh thuahyat pen om nawn lo ding a ve. Tua in ah a lunggulh huai mahmah le maw, tua a thupi penpen hun khat hi mawk a ve. A sawt lo a mipi galkapten nyuh teng khawng hong nei ding in ah, tua ciang a nauh ciah, a nauh ciah lot ding pen maw, a ngaihsut mahmah ding hi sang ngei. Mipi tawh a panpih ding mah tua thupi sa pen ngei. Ai ve, thupi mahmah i tua i gente, mipite in ah mipi galkapte koici huh thei ding maw, support thei ding, koici lungdam ko thei ding ci a kipan mate i gente kicing sak mai nin. Tua ciang a nihna i kikup ding le nong gen ding na nge a tu i cung tawh kisai ahi zongin a mate, nong gen ding ka deih a bang hiam cih leh, tun tena na ci dan a miuteng taipuai khawng nong om thei ding. Tuate sungah a Mangpau ci se leng war zone a maw, koici mipite safe, ki-safe thei ding mate, tua tawh kisai in ah nang bang a tu i cung a om ngiat, Afghanistan maw na pai lai khawng ahi zong mate, tua dante ah ei Kawlgam ah ahih kei leh ei Khamtung ah tua a tu i cung pen a kinei lo suak ahi ciang a, in tua pen nungin zong PDF Zoland Commander pa in ah a gen a, bang hun a hong pai ding ci kigen thei lo hi ci ngiat e maw. A cinopna khuasung bang hun a lut ding, khuasung a, amau bel mipite in a tu i cung i neih loh dan pen bang hun in a kap kipan ding, na kap ding uh teng theisak un cih dante pawl hi in maw. In PDF Zoland maka, Commander pa i cih dan a, hih pen sit ci nya mate, gam khat le gam khat kido dan hi lo in ah, hih pen bang hun a lut ding ci pen kigen khol thei lo maw. Gen khol le pen a gen kholte pen amau a ding a lauhuai. Tua ciang a tua dan neng a kipan hih galmai samai ah koici mipite ahi zongin ah mate kuamah peuh koici i lungchong theih nadingin bang kisam hiam cih tawh kisai maw, tua tawm khat nong gen tak thei dia. Tua pen a thupi lua hi e. Ko bang Afghanistan ka pai ding ciang a, ka pai ma uh ah mi bangzah tua ka pai nading ne ah mi bangzah pha thei population maw. Mi bangzah pha ding, tua ciang amau i biakna bang hi ding, amau i a upna le a biakna bang dan. Tua ciang a amau bang minamte tam pen, bang pau pau pen cihte pawl a kipan. Tua ciang ka lut ding ciang a rule of engagement cihna maw, rule of engagement i cih pen Ngal mai-ah i pai cianga i thau tawh maw, i lut cianga letnet kai a i lut cianga bangci dan rule of engagement cih cianga bangte kap ding ina bangte kap lo ding, bangte pawlpih dinga bangte maw, hemkhia ding cih pen tua thupi mahmah hi. Tua dan ina gal khat gal mai-ah i pai cianga ei tun hong sim ta ding ngei cia tun social media bang khitsa mahmah ina nunga bang ken zong mu thei zel e maw. Wa, hua tenga hong pai nung ei, hong kap nung ei, kihemkhia vo i cih pen social media i cih pen ei bek hi lo ina a en zong kitam mahmah ina i lawmten zong en ina i galten zong en ina ei hong itten zong hong etsak ina ei hong hotte zong hong etsak hi mawk a ve. Tua i cianga i gal sim dan ding byuha myauk plan khawng i neih cianga tua dana ei tua tenga hong sim ding ei ci leng bel ci mai le hang thu kizopna le thu kipiakna bel tuate hi lo maw. Ahi hanga hih myokteng taihpuai dan cih khawng ngal ngam ngal lei a pian khitteh i kidop dinga bang hiam cileh thau nging khat i zaka le i kihep theihna a lungchung nadingah kihem ding, vak sisu lo ding maw. A pualam khawnga bang heta kei tawh kisai kei ei khawng i cih khak lo ding pen tua thupi sa mahmah ngei. Nunga Kawlpi a bang, Kawlpi Tahan a bang tua dana kikap ina mipi galkapte le misokte kikap ina datsi sai khawnga a vak ngei dana vak ina thau i thautang i cih pen ei hong ngima hong kap ahi lo ang maw, hong kha thei mawk ina sih thei bo theihna i cih pen thinai ci tam mahmah ahi cianga tua dana gal khat sa khat ahi cianga i kidop ding zong tua thupi mahmah hi. Mipi galkapten amau i byuha myauk plan khawng bel ei hi hoih na sana bangci na ia cia sandak khan yu khawnga online khawnga hong luan lo ding a ve zong a kiluan thei lo hi mawk a ve. Ahi hanga i theih dinga mipiten i theih dinga thau nging khat hi taleh bom khat puak kham hi taleh tua dan khat i a om a le i pilvang mahmah ding ina mipi galkap pana ten zong amau maw Kawlpau a ci leng a jei a ci hong piak khit i muh khit i zak khitte pen maw, hoihtaka i kepcing ding le hoihtaka i kidop ding tua thupi sa mahmah ngei. Bang hang hiam cileh lampi khawngah khamtungah hong pai kei vo, tun maw a hun kithei kei ei cia hong ngen khin tan tua pen kicing mahmah tana a tua pen en thupi sa lo ina nidanga i vak ngei i ciak ngei dana i vak cianga maw amau zong mipi galkapten zong hong respond theih nading maw a tua gentehna mawtaw bang pen no na mawtaw zak tawh khamtung pai thei lo ding tua tuna hun hoih kei ei pai kei vo a cih pen no va pai teuteu leu cin chaw khawng galkap i misok galkapten chaw khawng suai a a galkapte na mawtaw tung khawnga hong om a hong pai hileh amau zong hong kap nuam hi lo napi dingin hong kap lo phamawh cih dan khawng mawng suak thei a ve. A misok galkapten zong amau pen amau i rule of engagement pen ko US te i neih dan khawnga rule of engagement in Geneva Convention cih khawng a thukhun a hoih leitung international level a a hoihte amau khat zong amau a zui hi het lo a ve. Gentehna maw, sanginn khawngah amau kikap thei lo, sanginn kithuh thei lo, bata i a sau ung khawng pen kibel thei lo, kithih thei lo cih pen amau zong a thei lo hi lo, thei napin a tua teng tata a hih lo ding tata teng amau na zang ngai ahi cianga a tua teng lakah ei mipiten pilvang taka i kihep thei ding, i om thei ding pen tua thupi mahmah. Tun Lesia a cini bang en leng Gaza, Israel le Gaza bang en lian le hang. Nungah BBC, ABC khawngah media maw, leitung media langsak mahmah na Israel ten Gaza a zatopi kap tham, a sanginnte kap tham hi ci kei inah amau bang hanga kap cih pen mipin sei unsa lo inah amau Hamas te le Taliban ten tua pen na thei mahmah na a kipat cila amau i a plan sungah tua dana zatopi nuai-ah amau mi outline gawng maw, tunnel khawng amau na to na tua a thana choh pen tua zato nuai cih khawng, sanginnpi nuai cih khawngah amau in tua na zang a ve. A tua dan inah hih misok galkapten zong a tua dan liana amau na zang a ve. Sanginn khawngah amau a taktaka rule of engagement ah, a Kawlgam galkapte i rule of engagement ah sanginn bata i a sau ungte khawngah amau maw, te khu thei lo ding, om thei lo ding, thihkhai thei lo ding cih pen amau zong na nei a ve. Ahi hang tua a neih hang a amau in na zang hiam cih leh na zang het lo a ve. Luther daing cih in ah pawta suai in ah maw, mine khawng sinsak in ah hiah mipite zang cih khawng zong pen amau tua pen a zak lo ding cih pen thei napi in amau ni het lo in ah tua zang a ve. Tua in ah tua pen tua a omna nidang a ci leng Kayin khawng, Metawo khawng lai a zong amau batayi ban pia in ah batayi maw, sang in phungyi ciang cih khawng ah amau na bel in ah tua teng ah kap thei lo ding a cih ciang a langkhat pan a a kap dingte gentehna ei rong ci leng mipi galkapte in sang in khawng kikap lo ding a ve, biakinn khawng kibuluk lo ding. Tua thei lua uh ei ciang a amau in a tua teng tata na zang in ah tua dan a ei hong dona maw, a sia thei tata amau na zang hi mawk a ve. Tua ei ciang a mipite in zong i theihsiam mahmah ding a tua dan pen biakinn cih khawng, sang in cih khawng, zato cih khawng pen galkapte in belh loh ding ahi uh lam maw, misok galkapte in belh loh ding ahi uh lam nak theih lua hi napi in tua teng ah na bel teitei a ve. Tua a hangin bang hiam cih leh mipi galkapte in misok galkapte a sim ciang a tua dan a biakinn kap tham uh, sang in kap tham uh, susia uh cih dan a ta chet khuh na chet piat a ahi theih nading a hong bawlna hi cih zong pen mipite in i theih ding kisam sa mahmah ngei. Tua i theih kei a leh mipi galkapte i ettat zia pen mawh phu den a mawh nei, mawh nei lopi a mawh i piak den ding zong pen tua dan thu le late i theih lohna pan zong kipan hi mawk ding a ciang a i theih ding le a thei huai mahmah thu hi mawk hi ei. Gam khawng hih gal sung khawng na pai uh teh tua dan khawng tungsiah pan a hong gen dan khawng tawmkhat nong hawm sawn thei lai dia. Tua lian bang pen gentehna in tun miu teng taipuai khawng hi le zong mate. Den a na gen dan a hih misok galkapte in hong kap uh le tua tata a sukha thei thei ding. Tun nung a bang Khampat bang a biakinn thak sitset khat pen sukha hi ve maw. Thau tangin tua i ca minute 1 sung, second 1 sung a zan hi ciau mawk e. Tua in ah bang hiam cih leh hih misok tualthatte in amau i strategy pen maw, amau i byuha pen bang hiam cih leh i theih ding ah mipite in i theih ding khat ah bang hiam cih leh nambat khat ah Christian ta chet khuh tong chet piat ahi ding pen amau maw, tua a tua tawh hong sim den a ve. Ta chet khuh tong chet piat bang hang a ci hiam cih leh nambat khat ah ei mipi galkap a tamzaw pen a diakdiak a cih leh Zomite in omna Kawlpi pan a kipan maw, i Zogam dung sia pen Zomi hi in ah Christian, Zomi pen nam khat hi ta maw. Taingyintha i hihna khat, nam nihna Christian i hihna, nam thumna mipi galkap maw, freedom fighter, resistance i hihna tawh hih nam thum pen amau a mi nambat khat a, a mi nam mahmah hong Zomi hong kahlup, hong that ciang a amau a tua thum pen ta chet khuh tong chet piat tawh hong pai hi ta ve. A PDF te maw, mipi galkapte a suksiat zawh loh hang a, a nihna ahi maw, i biakna le ei i zia i tongte hong sukham hi mawk a ve. Tua pen amau a ding pen a thum a ta chet khuh tong chet piat ah khat teitei hong suksiat ding pen amau a kihtak het lo a ve. Maw, tua ciang mipi lam pan a i theih ding pen tua thupi mahmah ve. Ei lam pan ci leng tun den a na cih dan a Kennedy Thuammual bang ci leng nidang a singlamteh a kiphut a thunget mual ci a khamtung ah a kinei upna tawh ei Christian te a diakdiak a Zomite a ding a mun siangtho ci a a kiciangtan singlamteh i phutna i koihna ve. Tua zong phuktan sak in ah tun amau i CD pen amau na lam a ve. Tua dan a ciang a den a cihna pai kik le hang rule of engagement cih pen thupi mahmah in ah ei lam pan a a zenzen a mipi galkapte in no ko i Christian biakinnte zong a tul 10 sin bang na paipaina hong kapthapsak uh teh ci a ei zong lungkim lo tak a amau i CD khat maw, suksiatna khat neih hi leng mihing pen a thupi mahmah pen minam tawh naingan yi, lumu yi, lumyu yi sanga a thupi mahmah pen bang hiam cileh, Kawlpau a cileng tet wun yung ci mu. i upna khat pen thupi kisa zaw mawk a ve. Bang hang hiam cih leh tun pen Kawlngam buk a maw, mipi galkapten a Kawl hi ta leh, a Zo hi ta leh, hi taiyinta khempeuh in zong misok galkapte tha le ngal it sit lo takah a do laitakah a zenzen a ei lam pana mipi galkapte khat in biakna tawh a kisai amau i biakna, Kawlte i biakna ci mai ni, khat suksiatna bang nei lehang, tua i thukimna le i mapankhopna pen tamyu taphung ah hong kilaih ding in ah, bata i sit hong suak thei ding a ve. A tua pen amau in bata i sit a suak theih nadinga nidanga pan kipan a amau hong thuang den a ve tua tawh maw. Lumyu yi tawh, naingan yi tawh, bata yi tawh, tua pen hong thuang den in ah, a tua dinga hong bawl in ah, tu dong cianga bang hiam cih leh mipi galkapten tua pen a diakdiak ei Christian lam panin kilungduai mahmah in ah, kisiak siattat lo maw, amaute a ding kithuk kik lo a ve. A tua pen Pasian i hong ompihna le i gualzawhna khat, i kituiton theihna khat hi mawk bilbel a ve maw. Ina tua thupi mahmah in ah, a thuam mual ah hih CT te zong pen i upna tawh ci leng bangmah zong man nei kei maw, bangmah zong ei a ding thupi kei, ahi hanga i suksiat lo pen i thukhualna le i lungduaina le i gualzawhna khat hi gige a ve. Tua pen bang hanga ci thei hiam cih leh Afghanistan khonga ko ka pai cianga amau i biakna le a ngeina pen, gentehna a biakinn bang, galte bangin, Taliban te bang hong kap in ah, a biakinn ah a tai cianga biakinn ah kibu a ve amau zong maw. Tua danin a kibuh cianga hih pan hong kap hi teh cia a biakinn pen el zena kidelh a kikap thei lo a ve. Bang hang? Kap le hang pen a gal a sim hi lo in ah, a biakna a susia in ah leitungah maw, i siatna pen ka biakinn hong sukkhamsak hi, hong ci ding in ah, i sim ngal pen kizo lo ding banah ngal khat, samiatna khat a kiphuang tawh kibang zel ding, tua dinga amau in thongchauh hong tahtak hi mawk a ve. Tua pen mipiten zong i theih ding le mipi galkapten zong i kikep cing le i theih ding thupi mahmah a ve. Thupi mahmah. Gentehna ko ka pai ciang bang, a numeite bang pen tang et thei lo a ve. Amau i Muslim biakna tawh ci leng maw. Ei pasal dei ding a amau numei hi le a inn bang i pai cianga bom khawng zong nei hi maw, phauhkhuai pisi khawng amau nei hi cia Taliban te om hi cih i theihna inn ngawgawn zong pen i deih ang kimaitat ngam lo a ve. A kisam ciang le ei simin sikan a om bang lian bekah a kizui hi mawk a ve. Bang hang? A kisam lo ngal hong pian thuak nading a kideih lo a cianga i ngal lam pana bangzah ta a siat hang zong ei lam pana a hoih pen tawh i gualzawh theih nading rule of engagement pen i neih ding tua thupi mahmah a ve. Tua dana i tat ding mipi galkapte a diakdiakah Zongam ah mipi galkapte na vai ciahna paina khempeuh ah le mailamah milting khawnga nong pai cianga tua pen thupi sa mahmah ing. A kisamte bek maw i sim ding le i hepkhiak dingin a kisam lo biakna le upna vai tawh thu vaisahpi a suak theite i thukkhak lo nading pen tua i kikep cing ding tua pen thupi mahmah hi. Tua i theih tek ding kisam mipiten zong i telpih theih ding pen tua thupi sa mahmah hi. Tua zong teci Pasian thu i hih lam teci pan theihna i nuntakna le let i lah theih ding mate tua zong thu khat le thupi mahmah hi tua na gen mate. I lawmte bel i galte ci zani na i lawmte cih sangin i ngongtat galkapten bel biakinn khawng kapsak ziauziau mawk in ah Khampat a biakinn te khawng, Thantlang a biakinn te khawng bang pam mai lua mate. In thu um mi khat hihna tawh i biakinn khawng tua dan ahi pen na veve mate. A diakdiak Kawlngam pen amau bata yi tawh maw, bata yi tawh hong thei cheu in ah hong neihkuatna khat hi mawk a ve. Tun Kawlngam buka Kayin ni hi ta leh, Karen hi ta leh, Chin phi hi ta leh maw, biakinn bekbek a suksiat pen a tul 10 bang val ta ve. Tua pen ei lam pana tayawuana hi dan nong hih pen uh man lo hi i cih hanga zong pen a misok galkapten a tua dinga amau i byuha myauk plan khat sungah bata yi neihkuat muh, bata yi phiatsi-muh pen amau a nei khin ahi cianga bangzah ta hi dan i complain a thu le la i suah nop zong maw a kizo lo dinga amau hong bawl a ve. Tua ahi cianga hi buluk maw ukna buluk misok galkapte i ukna pen maw a thuneina pen a mitphiat a i zawh ding pen nang le kei i tavuan khat i zawh masia a hi thute pen hong om om ding ahi ciang i zawh ding donga i sim ding i zawh ding donga ma i pan ding pen mipi khat ciat i tavuan hi mawk a ve. Ina mipi galkapte i support ding pen mipi i cih cianga ngamdanga sum le pai a nei zaw deuhte bek hi lo. Kawlngam a pan kipan Kawlngam mi Kawlngam ah a om i hi a leh maw Myanmar a i om ahi a leh a tua khat sim i tavuan hi mawk a ve. I zawh masiah donga i mapan i mabanpi khat hi mawk a ve. Ina tua pen mipiten zong lungsima i neih giat ding. Oh, mipi ngalkap PDF te i tavuan hi ei, amau bekin a sim ding hi ei, amau tavuan hi ei cih ding hi lo na kei tavuan mahmah hi ei. Hi dana ki-ukna hi banga misokte i ngomtatna khempeuh a bei masia tua i thuakte nidanga i thuakte mailama i thuak lai dingte pen tua i zawh kei a leh bangbang hun a maw a mitpiat ding bei thei ding hi lo ei cianga tua ma pan na tekah i panpih ding tua thupi mahmah le. Ina dena i gen a thunihna bangci dana galgamah i om ciang maw gal kisimna i om ciang kikem thei pa ding i cihna tawh pan kik a zom kik a hi leng an nek tui dong zong pen tun kungzi nungte zong nisiala kahto ina hi thei le mipite zong sumzuakna hi a le zong chilbawl sumzuakna ah tua vanzuak thunei na hi le zong mipite pen a ni a ni a nek le dawn ding hamsa tektek ina kialpi hong tung ding hina summet bek en ina van man khawng kahtosak zuazua cihte hi zaw lo ina mipite bangci kihuh theih ding nungta thei ding cihte pawl pen Lusei pau a ci le i ngaidam mahmah ding i ngaihsut theih mahmah ding i thukhual mahmah ding zong thupi sa ngei. Tua cianga i omna inn bang ci mai leng hang nunga Tahan lam zong tua ciang Letpanchaung lam a munmun ah zong kikap kei ina tua dana thau nging khat a miau khawng maw thau pi khawng bang hong tua hi leh a lungchung na pen ding pen koi teng hiam cih pen i inn sungah ei en theih pen ding ei cianga maw kongkha khawngah om lo ding maw tua cianga a man khawng hi taleh a dang khawng bangci dia a tung pan hong cim thei cih khawng hong kipek thei cihte nung khawngah maw a gei khawngah i om lo ding tua thupi in an mahmah zong bang hun cianga miuting hong hi ding ina maw ngaltai ding cih zong i theih khol lo i cianga hi thei leh an zong pen maw yeikha chauh cihte pawl zong tua ciang tui hi leh zong pen a yantina maw i neih theih ding i kingin ding pen tua thupi mahmah ai ve. Tua cianga khat a bang hiam ci leh i omna zong maw ko zatkuat Kawlpi ah ko zatkuat bang ci leh nunga thaupi hong tu kangkang ina tua dan cianga i buk nading maw i buk nading pen lei khawng dum maw ka doh cin cina Karen Kachin lam khawng bang amau inn siala amau nei ve maw yeikha chauhpih pen a inn sima nei ina dum khawng zong to ina tua pen kingin ding pen i nuntakna bel Pasian khut sung om hi napi in kingin ding le maw i lungchung nading pen i kingin ding zong kisam sa mahmah ngei. Thupi mahmah i tuate. Lungdam mahmah i. In tua le a tawmna hia hi dan gal mai sa mai ah mate khat le khat i kizopna pen koici dan ina a hoih pen a kizopna om thei ding mate mipi lam pan ahi zongin tuate mipi galkap lam pan ahi zongin mipi le mipi ahi zongin maw tua tawh kisai a tuih cung tungtawn pan ahi zongin a tuate ei i Zogam level in koici dan ina kizopna communication a hoih theih nading maw i gal sung a hoih thei pen a kizopna om thei ding ci tua tawh kisai nong gensak thei lai tam? Tua bel i omna tungah muti maw i omna dung i omna tungah muti na gentehna Zogam a ding bang hi leng Facebook, social media cih zong pen a zang zo ten zong zang zo mah maw. Ahi hanga a zang zo lo, sum le pai hamsatna le a signal tower a hat lohna tawh kizui a zong a tam peuhmah ahi cianga, tu le la bel mipite a ding bel i theih dingah ngalvai savai i cih pen mipi theih ding a vekpi a, mipi galkapten zong hong theisak lo ding, zong kitheisak lo ding maw. Tua ahi cianga a i thei a le bel, nidanga bel galpi nihna khawng a bang hi le kamtai cih khawng zang a ve. Ina radio khawng tawh maw, radio khawng tawh amau in tua dan tua dan ci a thu kiza, radio om lohna amau kamtai mi taktak mai maw. A khua pai ina kamtai cih nei ina, tua a kamtaite zong pen amau mipite i a muan ahi ding le ahi lo ding maw, in person maw, messenger cina tua kamtai tawh zong kithuza thei maw. Tua ciang social media i lak, i zaka le zong a thupi i tangko nop cianga, a source maw, a resource, tadin a yin mi a man ten maw, a vekpi a i theisak nop khempeuh bel hi lo na, i theisak nop thute pen i puak kiukiu ding, a hun tawh kizui a i puak kiukiu ding thupi. Tua cianga lai khawng tawh maw, lai hi letkansa song khawng tawh hi le zong pen tua bel a kizang thei maw, poster khawng kat cihte pawl zong pen a kizang thei hi na. A thupi penpen bel a makaite maw, tun bang ei PDF Zoland lam pan ci leng media maw, khawng zong kinei na, tuate i resource man maw, a muanhuai a muantak resource pana hong kithak khiak thu khat hi leh tua pen i man ding, i zuih ding tua thupi sa ngei. Tua cianga khatah thu le la Kawlpau a ci leng a zeih muat hong kipia, tua dung teng, tua khawk teng pai kei vo, kidawm ngei hong ci le zong pilvang taka i telsiam ding le i theihsiam ding tua thupi sa ngei. Tua pen ei le ei i kihunna le ei le ei kipattakna zong hi na maw, tua pen thupi sa mahmah hi. Ina ngam pualam pana te zong in nisiala, kei bang ci leng nisiala Zogam sung bek thu zong hi lo na, Kawlngam buka thu, thutang khempeuh pen social media pan hi ta leh, in person cina maw, private hi ta leh, tua pen nisiala a thu pen a hunhun zui a hong kipuak, kizopna nei hi na, tua pen i theih ding a kisap thu le i vei ding a kisap mahmah thu ahi cianga, tua mipite khat le khat i kizopna zong maw, i kitelsiam ding tua thupi sa mahmah ngei. Nunga zong Khaikam dung tengah hih dana thu piang thei ding hi i cihte pawl pen mipi galkapten zong deihsakna tak tawh, veina tak tawh mipite theisak. Ena mipi pawlkhat theisiam lo ina, tua dan nong theisak aw pen a bang ci den kei ci ina, pawlkhat in a mang om a, pawlkhat in a nial om a, pawlkhat in a telsiam zo lo cih zong om ina. Tua pen mipi le mipi galkapte i kizopna a thu khempeuh zong kitheisak lo, kitheisak zo lo ding, kitheisak lo ding ahi hang, hong kipuak thute pen tadin man, a yin mit man pan hong hi na leh, tua pen i telsiam ding le i pilvang thei mahmah ding tua thupi sa mahmah ngei. Information pen thupi mahmah ina, tua information in maw, i nuntakna gal sung hi ta leh mun khempeuh ah information pen, information and communication pen thupi mahmah i cianga, tua pen pilvang taka i kizop thei ding le citlit taka i kizopnate ah zong maw, a hun zui a i kitheihsak ding, i nit ding, i man ding thu khat hi cih hong ngen beh sawnsawn nuam ngei. Hih tawh kisai kei bang kei ngaihsutna tam khat hong behlap leng. A diakdiak a Chin State ah maw, internet line khawng zong a ngah lo tampi tak om ahi ve maw. A hanga hih telephone line bel a kingah kiaukiau zong om ahi teh. Gentehna in tu laitak bang i Zogam ah gal hong tung bang hileh, tua NUG te i thuzaksakna khawng, a ni khawng a kician a, tua dan khawng ahi bang hileh, kei bang kei mimal ngaihsutna gal thu nang no dan a gal sungah kuan ngei ka hih loh hang. kei ngaihsutna pongah pen bang ngaihsun ka hiam cih leh, Tedim bang hi leh, amah mi khempeuh tua dan a ki-awng zeizai a bang khat hi lo i ciangah, biakinnte bang tun ei inn lamah dak kikhawng ai ve maw? Bell kihi in ah, tua bang, tua dan khawng ahih teh dak khawn khawng tawh signal kipia thei in. Ahih kei leh pawlpi bangin hi ci leng, a leh a khua kipawlna ci khawng, message khawng tawh maw? Tua dan khat hi leh bel, tuak loh ding pi kituak kha lo zaw deuh ding cih kei ngaihsutna om pong hi. Ina tua pen thupi mahmah hi, communication, information lam tawh kisai maw. Ina Vietnam ngal ah US ngalkapten vanleng tawh bom, B-2 bomber te tawh hi ta leh maw. Bom el zen a khia. Tua ciang vanleng tawh dan a ngin ciang a, amau bang hi hiam cih leh, dena na cih dan a dak khai maw, dak amau nei a ve. Tua pen amau tum in a ding, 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 ding ci a tum ciang a mipi in thei pah maw. Mipi in thei pah, ei, tua na thaute tawh kiging vo, na bu vo, na kulh sungah na om vo cih dan a amau rehearsal bang, bangzah bei bang bawl ding hiam bawl thei khang in a maw. Tua pen thupi mahmah mawk a ve. Ei khamtung lam a zong i neih theih ding kisam in a, a diakdiak a mipi galkapte amau maw a omna a ciang amaute mual a dung khawng ah maw a om ciang a, vanleng tawh bang pai cih leh, vanleng ngin bang i zak ciang a, tua dan khat i neih ding thupi mahmah mawk maw. Tua ciang khua sungah omte zong pen, ci mai lehang, i Tedim kual, Tonzang kual hi ta leh maw, hua i khamtung ngam teng bangah en leng, vanleng tawh hong sim ciang, hong kap ciang pen, a zi paw maw, a zi paw ah i kitatlan ding maw, tua pen thupi mahmah ve. Dak bang na, dena na cih dan a zang thei leng pen thupi mahmah maw, ngawngsak pian ding, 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 ding khawng ci ding maw. Tua ciang ahi kei a leh, alarm khawng bang maw, alarm khawng bang nei ding maw, alarm khawng, siren alarm khawng bang tua nei zo lehang, vanleng khawng tawh hong kikap ciang a bel kei bang ci zet huai sa mahmah ka ve. A taktak ci leng, vanleng tawh pidun sit kap cih pen Kawlngam bek a om ngei hi mawk a ve maw. Kawl misokte, misok galkapte bek a om in a, howitzer a miauh ci in a maw, a miauh khawng tawh kap i cih pen Kawlngam bek a om in a, hong kap ngam zen hi mawk a ve. Tua hi ciang a, tua dan khat a om ciang a, dak khawng, phik khawng bang maw, i tum ziahziah ding, i kitatlan a maw, i kitheihsak ding tua thupi mahmah hi. Tua ciang a, a tawpna ci leng, misok galkapte gentehna i khuasung bang a hong om a hi leh, khuasung a nidang bang dan a i pai i ciah bang dan a hangsan tak a i pai ding zong kisam sa nawn lo in, i pai a leh zong mi miuh mai cihte pawl maw, amau, mi miuh mai cihte pawl khawng zong pen amau na phum a ve. Meidawi mahmah in a maw, mi ngaihsut lungsim puakte nei nawn lo ahi ciang a, ngal le sa tawh ci a hong kihaibum sa a hong pai hi mawk ahi ciang a, tuate pen amau omna bang a zenzen a sakhan teng bang a, mipi galkapte na pai a leh zong maw, zo ta ngei, mi om nawn kei ei ci a lungmuang tak a hangsan tak a pai ding zong kisam napi in, na kidop mahmah ding khat pen bang hiam ci leh, amau i mi miuh mai cihte pawl maw, booby trap ci in a, thau i thautang a puak tham tawh maw, hong siah ding tua zong pen hoih tak a na sinlin phot ding cihte pawl kisam in a, khuasung mite a ding, khuapi, khuasung a om mipite a ding zong pen na van a na ciahna, na et ding, na kidop ding tua thupi sa mahmah ngei. Tua dan tawh a si khamtung ngam bang ci leng, Zongam ah kei zakkhiat bang hi leh mi nih le thum bang tua dan tawh a si ki om ahi ciang a, tua pen amau nidang ciang a zong tua dan hong hih ding, a diakdiak a amau sakhan khawng ah, tai, sakhan suanpi a, a taite bang zong tua dante om thei ding ahi ciang a, tua dan thu a om ciang maw, lawp kei tak a maitat a i pai ding hi lo in a maw, pilvang tak a, kidop tak a maw, i pai thei ding tua pen thupi mahmah hi ci maw. Hih thu dante ka zak ciang a, hih a pian ma hong ngen thei a, kikem thei leng i nuntakna maw, kihu zo ding hi ve maw, hun maw ci a ka kisik ni, ngen khuan ngah lo a maw, ka kisik ni, i ai kawm ah tam peuhmah om in a maw. Tua i kidop ding tua thupi in a, ei communication te a pan kipan bangci dan a kizop, mipi tawh kizopna bangci dan cihte pawl bangci dan ngalmai ah kizop theihna le kikep theihna neih ding cihte pawl ah hih teng khempeuh pen a huam a ngen ding ci leng tam mahmah hi napi in, hih dante zong pen maw i mailam ah i kidop ding le Miso galkapte a mon masiah, a bei masiah, ki-ukna thak, democracy thak tawh ngam thak, ki-ukna thak ah i om masiah a, nisial a i nuntak ding, i kikep ding thu pawlkhat hi mawk ei. Hih tawh kisai pen awareness pen hong kipia zel ding mate hi, hih channel pan ahi zong kuakua ahi zong mate hi awareness pen ei bang tun nunga US a Pu Lian Bawi tawh khatvei hih khin mate dum tawh dan ding, dum tawh dinga a kisapna den zong Sia Dal in zong hong gen khin in ah, in mipi lam panin ah tuni kong gen nopna bulpi uh teng bel mipi galkapte koici support thei ding maw, koici huh thei ding ci a kipan, tua ciang hi dang a nana galmai sa mai ah koici dan a kikep thei ding ci a kipan, tuate koici dan a kizopna a hoih thei pen ahi ding ci tua nam thum a tom kim in ah gen le hang tua teng a kigen nuam pen hi in ah, tun zong ei un i gen nop zong tam mahmah napi in ah ei un zong sau ei ciang hi ciangin hisak phot ni in ah, mailam ah kisam dan in ah Sia Dal mahmah in zong in khatvei nong gen kiksak phial ahi zong mate in ahi zong in ah tuni nong gensak ta zong nak thupi in mahmah in a tom kim cing a hong gensak thei in na hih manin a lungdam mahmah in ah, a tawpna thukhupna ding in a gen nop khong om lai de Sia Dal. Thukhupna ding a bel hi nam thum pen i gal taktak kuate hiam cih nambat khat i theih ding kisam in ah, mipi galkap i panpihte kuate hiam cih in ah i theih ding kisam hi. Mipi galkap ah kipawlna tuamtuam tawh om ding, i mapanna kibang lo ding, i kampau kibang lo ding, ahi hang bungyantu i cih i do misok galkapte pen khat bek hi a, a kipawl ding huhna le kipanpihna i neih khop ding pen mipi galkap khempeuh i kipawl theih nading tua thupi sang. A nihna, hih dan a ngal le i Zo ngam sung, i Kawl ngam sung ngal le sa khat hih dan a pian ciang a, kei bel tuak kha kei ning, ko lam bel tuak kha kei ning kici thei lo. I om omna bang hun ciang tuak ding cih kithei lo ahi ciang, i tuak khak ma a bangci dan a kikem ding, bangci dan a kinginna nei ding cihte pawl in i tuak khak ciang a i thuak sang, i tuak khak ma a i thuak nadingte theihkhol a kinginna in hong hung zo ding cih thu khat le kizopna i neih ciang a khat veivei zong thuman lo laman lo zong om thei kha ding. Ahi hang pilvang taka bang hanga hih dan thu pianga bangci dan kizom thei ding, thuman laman bangci dana thei thei ding, ngal le sa mai-ah maw, ngal sungah hih dana i om ciang bangci dana kizom thei ding, a hoih zaw a kizom thei zawh nading cihte pawl i zon toto lai ding. Mailam ah zong awareness tampi tak ka ngen ding zong tampi tak om. Ahi hang hih teng bel a cih ni ah kikupna khat, thei pen, siam pen, pil pen hing cihna hi lo in ah, veiluatna le i bo ding, i sih loh ding, i sup loh ding lak pana theih loh hanga i supna, i beina, i sihna pana kikepcinna khat le nih i kikepcinna ding, noptuam nading hi leh ci-a, tua tawh kei zong hun pia hong pau hun hing. A za a ngai leh hih dana hun hong pia na lian hi ta leh maw, a vekpi tungah lungdam mahmah hi ci hong ngen sawnsawn nuam ing ei. Lungdam mahmah ei. Hih teng zong kicing mahmah le mailam ciang zong a kisam dandan in ah na hun ngah ciang mate na hong gensak ding, tua zong ut hang in ah, i mipihte in ah thuak loh dingpi a thuak loh nading, Kawlte pau kawm pak leng kakuai chin di, kuta chin the pu kaung di a cih dan ah maw. In ah, tua hanga hih talk show hong bawl hi ung in ah, mipite in ah i thuak ding kipatau, thuak loh dingpi i thuak khak ding kipatau man tawh, tuni in ah Zoland Voice TV panin ah hih dan in ah awareness mate, public awareness hong kigen hi in ah, kicin mana gen hi lo, deihsak mana gen hi zaw ung cih tua a tawpna tua hong gen nuam ing. Mailam ah hih dante Kua Chi dan in ah, Sia William Dal dan in ah, a tu HO tawh ahi zongin mipi a ding, mipihte a deihsak mi siate, siamahte ahi zongin ah om le zong, hehpihna tawh hong contact un la, hih dan in ah mipite i phattuam nading awareness, public awareness pen, hih dan hih channel tungtawn panin ah, mate hih page te tungtawn panin ah hong kigen zel ding ahih manin ah, channel te, page te zong hong follow sak in ah, subscribe in ah, tua tungtawn panin ah mipite in phattuamna ngah ding cih lametna tawh hong bawl ding ka hih man un ah, a za a ngai mi khempeuh Topa Pasian in hong kem hen la, tuni in ah i gam, Kawlgam i deih ki-ukna tawh Pasian in a manlang thei pen in ah hong ki-uksak in ah, Zomite zong a hi thei tawp in ah kithutuak in, khat le khat ki-it in, khat le khat kihuaisiam ni cih tawh tuni public awareness kong bawl uh tua teng tawh a mansak ni. I omna ciat ah Pasian in thupha hong pia tek ta hen. Amen. Lungdam ei sia. Ei, kei zong nang lungdam ngei. Lungdam mahmah ei, thupi mahmah ei.